Asa şugulündeu. Halkaralık ırı medyalar Kıtay'dan Şınjan, yani Şıgıs Türkistan ülkesindegi pomidor, kızanak, egis alanlarında mäjbürlü yeңбекке жегілген, kulduk jumuska jegilgen adamdar men suhbat jasamakşı. Olardın негізгі әшкерелемек болған мақсаты Kıtay'dan kızanak, yani pomidor öndürüsünde kazaklarda және басқа түркі текті азшылық қауымдарды құлдық жұмысқа жалдаған жалдамағандығын анықтау. Сондықтан шынайы тірі куәгерлер керек. Бұл қазіргі батыстың ірі медиаларының және саяси зерттеу орталықтарының ең үлкен маңызды жұмысы болып отыр. Сондықтан бұл туралы анық мәлімет беретіндер, куәгер болатындар ата жұрттың негізгі белсенді топ мүшелерімен хабарлассын. Құрметпен Серікжан Біләшұлы, 2023 жыл 18 қазан.